Khai le kong it u le nau, nu le pate, tuni-in ah tomno khat Pasian kammal tawh hanthotna hong nei nuam ing. A masa-in ah thubulphuh ding Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Sawltak a lian 3 a neu 20. Sawltak a lian 3 a neu 20 tangtawpna lamah, note mawhna a sawpsiang theih nadingin na kisik unla, na lungsim uh na kikhel un. Note mawhna hong sawpsiang theih nadingin na kisik unla, na lungsim uh na kikhel un. I simkhiat Pasian kammal i tan ciat a dingin Topa in thupha hong hisak ta hen. Khai le tuni-in ah i gen nop i thupi in bang hiam cih leh kisik, kisik cih tawh kisai tuni-in ah hong gen nuam ing. Kisik cih pen ei Zomite i kampau ah khat bekbek nei hi hang. Kisik hi ziau lel. Tua mah bangin Kawlte in zong khat bekbek nei uh in ah, nawngtah a dang om nawn lo. I sanggam Mizote in ahih leh nih na nei uh in ah, kisik cih tawh kisai. Sim cih le inchir cih na nei uh hi. Tua mah bangin ah Mangkangte in zong kisik tawh kisai pau nam nih na nei uh in ah, regret cih le repent cih na nei uh hi. Khai le bangbang hi leh nih bang thum bang a nei i hi phial zongin, khat bek a hi phial zongin ah, tuni-in i gen nop in ah, kisik i Lai Siangtho sungah, i Zo Lai Siangtho sungah kisik un hong cihna mun pen Mang Lai Siangtho en lehang repent cih kammal zang hi. Greek ah metanoia, metanoia ci-in ah, Mizo ah sim cih kammal zang hi. Khai le hih Lai Siangtho in kisik un hong cih pen, hih a gen kisikna pen a khiatna gen ding hi lehang, a telnop penpen dingin ah hih ci gen lehang, buaipih kilaih. Buaipih kilaih. Mi khat in zu bekbek tawh buai. A nuntakna zu bekbek in luah. Zing tawh, sun tawh, zan tawh zu ne. A buaipih pen zu. Ahi hang Topa Jesu gumpa honpa hong sang in ah, tua nisim a a buaipih zu pen hong paisan. Ne nawn lo. Jesu adingin ah hong nungta ta. A buaipih zu hong laih bang tawh, Pasian thu tawh. Kisik i cih pen tua banga kikhelna, buaipih kilaih ci leng, tua pen a deihna nai pen kha ding hi. Khat gen leuleu lehang, sum. Sum i cih pen, sum pen mawhna hi lo hi. Sum om kei leh ci sathaute bang tawh lei ding? Sum pen i zat ding, i zek ding hi. Ahi zongin ah hih mi khat in sum bekbek tawh buai in ah, sun tawh zan tawh a lungsim ngaihsutna sum deihna bekbek tawh kidim in, kikhop zong kikhawm man lo, Lai Siangtho zong sim man lo, thu zong ngen man lo zah dongin sum tawh hong buai hi. Tua pa tua nu i buaipih pen sum hi. Ahi hang Jesu aw hong za, Pasian thu hong za in, tua a buaipih den sum pen hong buaipih nawn loin hong laih ta. Bang tawh? Pasian thu tawh. Bang tawh? Jesu tawh hong khek. Kisik i cih pen tua hi. Dena i sim Lai Siangtho sungah note mawhna hong sawpsiang theih nadingin na kisik unla, na lungsim uh na kikhel un ci. Kisik i cih pen kikhel ding, kilaih ding cihna hi. I gamah a piangthak a kici mi tampi tak om hang a, ahi zongin ah a kisik taktak, a kikhel taktak kitawm hi. Lai Siangtho in kisik un hong cih pen bang pan maw? Mawhna pan ci. Mawhna panin kisik ding, kikhel ding. Mawh i cih pen tomno khat hong gen kik leng, i kam tawh mimawh ka hi hi cih bel baih hi. Lai Siangtho in ci hi ven, man. Mimawh ka hi, a khial mi ka hi hi, kici a kipulak bel pulak thei hang a, ahi a, a taktak a i mawhna pen kuaman pulak nuam lo hi hang. I telsiam nadingin tua mawh i cih, i kisik taktak loh zia mawh i cih pen hih ci bangin ah gen le hang. Khai leh mi khat in kua hiam mawte i theih loh kalin, mi theih loh kalin ah dawnsim, mi muh loh kalin ah lasim, gusim, semsim. A hiang mi muhna a hi lo banga om, a dawn lo banga om, a ne lo banga om, a sem lo banga om hi tua mipa. Tua laitakin tua mi pan Lai Siangtho hong sim in ah, Lai Siangtho sungah mi khempeuh mawh, mi mawh, mi mawh, mi mawh, mi mawh i hi hi, amen. Huan khan ngam hi. Kicinna khat zong a nei lo mihingte hiang ci leng zong, hi mah ei, amen ci thei lai hi a. Ahi zongin maw sanggam u le naute, tua mi khat in kuama muh loh kala a dawnsim, a sepsim, a zatsim, gamtatna khempeuh a na mu mi khat om dingin, tua a na mu pa maw, a na mu nu maw in ah midang khat kiangah, kua hiam maw khatte kiangah va pulak din, va gen peuhmah leh, tua peuhmah in pen i lungsim ah hong sapah vatvat mai ding hi. Tua i sepsimte hong musim khat in hong pholaksak leh kinuam het lo hi. Thu bawl bang bawl nuam phial ding hiam? Zum kong mang kong bangah tun nuam ding hiam? I kam sung bangah om i la hai zat zuk gawp ding hi mai. Bang hang? I selsim, i sepsim hong pulaksak hi ven. Nak heh ding hiam kei bang hi leh. Tua ahih ciangin ah, tuni in ah Pasian in kisik un, na mawhna pan kikhel un a cih pen ip sim khat zong om lo, sel sim khat zong om lo. Pasian mai-ah, Topa aw, mimawh hi. I gamtat khialhnate zong ip ip sel sel kul lo. Topa aw, tua bang tua bangin ka gamta hi, hong maisak in ci-in kisik lehang, tua kisikna pen hi Lai Siangtho in a gen. Amen. Khai leh, kisik cih i tel theih nadingin ah thu nih, thu nih hong gen nuam ing. A khatna ah Luka a lian 19 sungah Zekhe thu tomno khat lungngai lehang, i theihsa mah bangin Zekhe pen siahkhon hi. Tua hun laitakin Judah mite in siahkhonte mudah uh hi. Bang hang? huaiham uh, a angsung ding uh a bek thei. Amau ngah nading ahih nak leh mi khitui luan zong phamawhsa lo uh. Angsung bek khua lo. Ngah nading ahih nak leh phamawhsak khat zong nei lo uh. Huaiham mi duhopte hi mawk ahih ciangin mite in mudah hi. Biakinn sungah zong ta lo hi. A tai a uai sungah zong tuate in mun ngah lo hi. Bang hang? Siahkhonte, mi huaihamte. Lai Siangtho sungah Zekhe thanemna, Zekhe mawhna a omsun a kigen pen a siahkhon hi. Tua leh siahkhon pen mawh hi lo, a huaihamna, a duhopna. Amau ngah nading ahih nak leh mi khitui luan zong phamawhsa lo. A inn sung, a huang sungah mawtaw nuamtakah a kihek theih nading, a kihek theih nading ahih nak leh vengte i huang zong va suk ziau, va hihsak ziau zong phamawhsa lo. Ngah nading ahih nak leh zum le lau zong nei lo. Angsung bek thei. Tua pen a thanemna omsun hi. Tua mi huaihampa Zekhe in ah, siahkhonpa Zekhe in ah, a khua sungah Topa Jesu hong pai hi cih a theih tak ciangin Jesu mu nuam hi ta. Ama sungah a kikhel, a kisik khat hong om ta. Jesu mu dingin Jesu lamah hong tai phei. Ahi hang Lai Siangtho sungah mu thei lo. Bang hang? A tuntom kici hi. Ama Zekhe hihna tuntomna in Jesu musak thei lo hi. Bang hang? Mite in liak, amah tom. Jesu a muh theih nading lampi hong zong leuleu. Jesu hong pai nading lampi gei-a theikung tungah Zekhe kahto pah lian. Tua nuai tua mun Jesu hong tun takteh Zekhe i lungtang a kisik, a kikhel Zekhe lungtang pen Jesu in tel ahih manin bangcin ci? Zekhe, hong tuaksuk o, ci lo. Manlang takin ah hong tuaksuk. Zekhe sang Jesu in ngaklah zaw hi. Zekhe hong tuaksuk. Zekhe inn ah Jesu hong tung. Nitak an hong ne khawm uh. Kim le pam a ten lamdang sa, bang hang? Sang thei lo uh. Hih bang siahkhon migilo inn sungah bang hangin Jesu lut hiam? Bang hangin Jesu hiapa inn ah tung hiam, mimawhpa inn ah ci-in mite in vui pha lo hi. Topa Jesu i dan pen a beisa i hihna, i khialhna, bangzah taka mimawh i hihna, bangzah taka a khial i hihnate tawh Topa buai loin, tu laitakin ah na lungtang sungah nangmah ah Jesu na lunggulh hiam, na mu nuam hiam, na kisik, na kikhel nuam takpi hiam cih pen Topa in tua hi a muh nuam. Mite nawlkhinpa Zekhe, mite i pampaihpa Zekhe, mi huaiham hi, mimawh hi ci-a a etsatpa uh Zekhe, Jesu mu nuam hong kikhel. Tua Zekhe inn ah Jesu hong tung. Mite in lamdang sa, mimawhpa inn ah tung ei ci uh hi. Zekhe le Topa Jesu inn sungah hong tukhawm uh. Zekhe, no siahkhonte in maw, uanglak lua hiak hi uh teh, bangbang hi leh biakinn lam nang tua zah hong hlu unla, seh sawm suah seh khat manman hong pia le uh cin, ci lo hi. Jesu in tua tawh kisai bangmah gen nei lo. Ahi hang, hih tengah a kisik, repent, a kikhel taktak zekhe lungtang hong kitam a, kuamah sawl het loin singkuang sunga sum a khol teng khempeuh hong la khia. Topa, en dih in hih ka sum. Tuni a kipan hih ka sum ka neih khempeuh a lang mizawngte ka pia ding hi, ci-in a sumte hong lawnkhia ziahziah hi. Amen. Bang hong ci lai Topa? Tua kipan mi neihsa sum thuman loin a ka la nawn kei ding hi. Ka lakkhak zenzen lem aw Topa, a zah li in loh ning, hih nawn kei ning, repent, kisik, repent, metanoia a cih kisikna zekhe tungah hong tung hi. Topa Jesu lungdam lua. Bangci ci? Tuni in amah in Abraham tapa hi. Hih inn sungah lungdamna thu tung hi ci-in zekhe teci pen Jesu in pansak ahi ve leh. Amen. Zekhe teci Jesu in pansak. U le naute, Jesu tawh i kimuh dan a man takpi a, i kikhelna, i kisiknate a man takpi ahih leh, teci pang ding pen nang hi lo zaw in ah, nisim na nuntakna hong mu na veng na pamte pen na teci pang dingte hi uh hi. Nang teci bel pangpang dah uh. Na teci pang ding pen Jesu na neih nak leh hong mute pan ding hi ve aw. Amen. Zekhe teci Jesu in pansak hi. Bang hang? Kisik, kikhel. Zekhe kilamdang ta. Nidang a huaiham duhop pa huaiham thei nawn lo. Kikhel ta. Tua kisikna, kikhelna pen hi ve aw Jesu in a zonzon. Halleluiah. Khat hong gen leuleu ning. Luka a lian 15 sungah mang cih tawh kisai Topa Jesu in a gen thu thumte sungah a tawpna penpen ah a gen tapa taimang. Hih pen khat veivei lungngai ing. Pasian nasem mi tampi takin ah hih tapa taimang a kigenna ah piangthak nai lo, gupna ngah nai lo, mawhnei khat in ah, kisik in ah, Jesu hong zuan leh cih lamsang in ah a kigen tamzak zaw hi. A iang tuate zong man kei ka cihna hi kei in ah, keima ngaihsutna le muhdan ah piangthak khinsa a kituk kik, piangthak khinsa a puk kik, a tho kik bangin ken bel mu ing. Bang hang maw? A pa ta hi. A pa inn sungah a om ngei pa hi. A pa hauhna khempeuh a zek pa. A hiang, bang hanga Lai Siangtho in mang ci hiam cih leh, a pa kiangah, "Pa, ka neih, ka ngah ding gam hong pia o," ci. A pa in pia. Tua gam pen aman bang ci, gamlapi takah paipih in, khualzinpih vingveng in, tua a pa piak gamte pen leitung gualnopna in va zangin, zudawnna, thaikapna, a tuamtuam in ah gualnopna in va zangin, a sawt lote a sung bei hi. A lawm a gualte zong taisan uh hi. Tua khua ah kial nakpi takin ah hong tung ci ta sawnsawn hi. Lawm le gual nei nawn lo. Lamet ding, suan ding khat zong nei nawn lo. Belh ding kuamah nei nawn lo. Gilkial a puk hi ding hi ta, mi khua ah, mi gam ah. A cihna a theih nawn loh tak ciangin, an ngah theih nading ahih nak leh vok hong cing ta, sum hong thalawh, an hong thalawh. Vokte i an nek Duhgawh a sen a chi ni ah tua tapa taimangpa hong om tak ciangin phawk lek khat hong nei hi. Amen. Phawk lek khat hong nei in, kei hih lai munah vokte an duhgawh in si ding ka hi hiam? Inn ah ka pa hau mahmah a nasem mi tampi tak nei hi lo hi hiam? Tua nasemte khamval an zong tampi om hi lo hi hiam? Kei bang hang hih tengah puk si zenzen ding cin tho in ah a pa kiang zuan dingin hong kithawi vingveng, hong pai vingveng hi. A kam tawh pulak in ah a vision hi lo. Tho pai takpi, ciah takpi. A tapa kisik a a pa lam hong zuat, a pan a galmuh tak ciangin tua tapa taimangpa sang a pa lungdam zaw in, a pan delh phei in kawi in nam in tawp in ah, ka tapa nang a si khin kong sak hong ciah maw cin kap kei hi. Lungdam lua, lungdam luan khi. A tapa in zong, Pa, nangma mai le vahna mite mai-ah ka khial hi. Na ta dingin zong kilawm nawn kei hi, Pa. Na nasemte khat bangin hong zang mai un. Ta dingin kilawm nawn keng, ci. Ahi hang maw, tua tapa taimang a mangthang khinsa, a piat, a zawm dikdek khinsa, hong ciah, hong kisik, hong kikhel a, hong ciah tak ciangin ama nget pen nasem bang hi. Nasemte khat bangin hong sangin, na ta dingin kilawm nawn keng, kituak nawn keng, ci. A pa hehpihna in inn sungah lutpih in, khamzung bulhbulh, khedap bulh, puan ak thak silh, bawng a zong, bawng mawkmawk hi lo, a thau penpen hong go uh in a, pawi kham uh, lam ziahziah uh hi. Tua laitakin ah i theihsa mah bangin a upa a nasepna pan hong ciah hi. He? Inn ah bang thu bang la om ahi a? Tungging mi lasa a lam hong gal theih tak ciangin lamdang sa. Nasemte khat dong, bang thu bang la om hiam, nasempa? Na sanggampa tua a mangthangpa hong ciah in, na pa lungdam lua mahmah ahih ciangin ah bawng khat go ei, pawi kham uh hi, ci-a hong gen tak ciang a heh hong suak ta. Bang hang? Amah pen a pa thumang mahmah, a pa sawl bangbang a mangpa, teep le muam zong ahi lo, khamtheih guihtheih zong ahi lo, a siangtho kikkek a, a pa huang sungah hoih a kisa mahmah pa hi. Sep ding teng sem, hih ding teng hih. Hih a khat pa leuleu deih bangin a va vak thak, sum teng khempeuh va ne tum, hong ciah in, a pan maisak bek tham lo, lungdam luat pawi a kham takteh a upa lungsim hong na lian hi. Hih mi vak thak pa bawng khat gawhsak e, kei ka pa inn sungah om ing a, sep ding teng sem in, thu mang mahmah a ka om pen, kelno khat beek zong hong gawhsak lo. Hih pa ciangin ah bawng gawhsak hi cin, a upan ama hoihna hong et takteh a pa hehpihna sungah hong tum thei nawn lo hi. Bang hang? A hoihna in a pa hehpihna sungah lutsak thei lo. Sanggam u le naute, leitungah kuamah a hoih om khang, a kicing om khang. Kei zong kicing keng. Kigen ni ci leng, i gen ding bel nei tek hang. Ka kongpa gensia kha leng, ka kongpa zong hong gen ding, aman zong hon khat mah na na kem hi. Kuamah hih leitungah a kicing taktak om kei hang. Hoihna tawh Pasian zuan ding hi leng kuamah a hoihna tawh tung zo ding om kei hang. Hih kicing lo, bangmah lo kawmkal ah a thupi penpen Topa hong kal pen, na mawhna uh pan kisik un. Halleluiah. Na mawhna uh pan kisik un. Dena thu masa ka gen theih, ka gensa om mah bangin, i gamah Jesu a thei kitam mahmah, a um zong kitam mahmah. Ahi hang a kikhel mi tawm hi hang. Pasian nasem tampi takte na upna pen peng lak lua, uang lak lua hi na. Jesu na um hiam? Um mah. Na sang na? Sang. Tua leh Lai Siangtho sungah Efesa lian 2 a neu 8 ah, note in upna tawh gupna na ngah uh hi ci ei. Na up leh ngah ni ci ei. Johan a lian 3 a neu 11, a umte khempeuh in, khempeuh a na pa na, pa mah hi ci. Jesu a um i gamah mi kitam mahmah. Ahi hang a kikhel kitawm hi. A kisik taktak tawm hi hang. Pawlkhatte leuleu in hehpihna, hehpihna uang lak, uang gen lo mahmah uh hi na. Lai Siangtho sungah Pasian pen hehpihna hi kici mah. Amah lo hehpihna dang a nei kuamah om lo hi. Hehpihna man ngah. Ahi hang hih Pasian hehpihna i cih pen bang hiam? Mi pawlkhat ten Pasian pen hehpihna hi. A beisa i mawhna khempeuh lei pian ma pan tuni ciang dong Jesu tawh maisaksa hi ci. Bangbang ka sem zongin, koikoi ka pai zongin, bangbang ka hih zongin, ka gupna tan lo ding hi, vangam tan lo ding hi ci-in ut bangbanga a gamta hehpihna buaipih, hehpihna a zangkhial mi tampi tak ki-om hi. Mi pawlkhatte leuleu in upna i cih pen guai gamtat pha hi ding hi. Jakob Lai Siangtho sungah gamtatna om lo upna in a si ci mawk ahih ciangin gamtat pha kisam hi. Gamtat pha tawh gamta ding, zui ding, um kenkan ding ci-in gamtat pha, up kenkan, uang lak in ah, tua tawh Jesu muh a sawm zong i gamah mi tampi tak om hi hang. Hih upna, Jesu ka um, um i cih sungah zong upna taktak i cih pen, tua upna taktak sungah kikhelna pa hi, kisikna pa hi. Hehpihna i cih sungah kisikna, kikhelna pa hi. Tua ahih manin ah tuni-in Pasian mai-ah nang le kei kuamah a hoih khat zong om hang. Ahi zongin ah tuni-in i hih bangbang tawh Topa zuanin kisik a, na kikhel takpi ding le Topan nang a dingin ah kong hong den hi. Amen. Tua bang mite hi ve aw Jesu in a zon. Tua ahih ciangin sanggam u le naute, Pasian nasemte, pastorte, thu um mite aw, tunin Jesu tawh na tonkhopna na kisik takpi hiam? Na kikhel takpi hiam? Dena thu masa ka gen tomno khat hong gen pha kik leng. Mawh i cih pen gen nop in ah pulak ding haksa lo hi. Lai Siangtho sungah mi khempeuh mawh, mi mawh hi hang ei. Sang thei. Midik khat zong om kei, kuamah dik kei, sang thei. Midik lo hi, mi mawh hi cih bel uankhan ngam hi hang. Ahi hang Topa in kikhel un, kisik un, na mawhna uh pan ci-a hong kalh khat om in ah. Hih ci-in gen le hang, mi theih loh a, mi muh loh a, a dawn simsim pa, a sem simsim pa, a gu simsim pa, kuaman hong mu kei ei, kuaman hong thei kei ei ci-a a gamta pa, kuaman mu lo ahih ciangin, kuaman tua thu pulak lo ahih ciangin, Pasian mai-ah bel, mite mai bel, mi mawh ka hi hi Topa cih ding bel baihsa hi. Ahi zongin tua mi theih loh a i hih sim khinkhian, i dawn simte, i tep simte, ahih kei leh i guk simte, i gamtatnate mi khat in hong mu ding in ah, tua hong mu nu, hong mu pan midangte kiangah hong gen leh bel, midangte kiangah va pho, hong pholaksak leh bel, kuamah nuam lo ding hi hang. I kam sung bang om leh haizan suk, khenuai bang om leh tekta tuan suk ding, sik cil gawp ding. Kuamah a lungkim om lo ding hi hang. I hih napi hi mah leh hong pholaksak mawk leh bel, tai-a kisuai nuam ding hi. Thu kibawl nuam ding hi. Kuaman i hihna taktak pen sang ngam lo hi hang leitung mite. Tunin Pasian in kisik un, na mawhna uh panin kikhel un a cih pen tua pen hi. Pasian mai-ah kipulak ngam in, ip nei kei in, selsim nei kei in, a vekpi in kiphokhia inla, Topa kisik ing na cih leh Topa in van kongkhakte nang a ding hong hon ding hi. Khai leh tu laitakin ah COVID-19 tawh kisai leitungah kibuai mahmah hi. USA, England, Italy, gam tuamtuam ah hih COVID-19 natna hangin ah mipil tampi tak lungam hi. Siavuan tampi tak buaisak hi. Kumpi la deidan kei, a hau a zawng deidan kei, hih natna in kilungkham mahmah, kipatau mahmah in ah, tu laitak pen leitung mun khempeuh lockdown. Ei Zogam zong kikhawm lo ding, kumpiten mipi kikaihkhopna pha lo ding, sem lo ding. Lockdown. Biakinnte kikhak. March kha ni 14 ni-in ah tha ka ngah mahmah khat. Eimah bangin ah Mizo gam zong hih COVID-19 hangin ah Mizo gam bup sung, India bel gen dah ni, a munmun ah bel ki-lockdown mah. Mizo gam bup sung ki-lockdown hi. Kuamah vakkhia lo ding. A vakkhia a om leh cin palik YMA te na khuasungah duty uh hi, ciang tawntawn. Na lei dingin zong innkuan khat panin ah khat bek pusuah khuan kipian, tua zong a lei theih ding teng va lei samsam ding, ciah ding. Tua bek hi lo, ngawng awh, bet, bet khat nei in ah, tua tawh va pusuak, tua tawh van va lei hi. Tua lo bet nei lo phengvah cihte peuhmah pen ciangtum tawh molhtum tawh kidelh pah ding. Kuamah vak loin Mizoram sungah lockdown in ah biakinnte kikhak in ah tua bangin ah om hi. Thu um mi pawlkhatte, pastor pawlkhatte, pawlpi tuamtuam pana a lawp pawlkhatte gam sungah ni khat bup an tang uh in ah, ni 14 ni-in March kha Aizawl ah gam sungah an tang leilakah bawh a puan uh balkek. Topa aw, Mizo gam mawh uh. Pawlpi upate mawh nang maisak in, pastorte mawh nang maisak in, ka mawhna hong maisak in cin, amau mawhna im lo a kipholak a, vanlam dak a khitui naptui tawh an tanga hong kiko tak uh ciangin Pasian in Mizo gam kikona dawng hi ding hi ven. Tulaitakin ah biakinnte kikhakin lockdown mah ta leh LPS, Zonet a ci TV, TV hawmkhia channel te kiangah tenah tulaitaka Pasian zat mahmah Frederick Lalrindika Tedim ah TCYF ten zong sam ding, cialpi bawl ding cia a ki-booking khin, a kisawm khin. Hih hangah hong pai thei lo. Tua Frederick Bethel Ministry te, tua TV live channel te na nitak nai 8 in ah biakpiakna bawlsakin live tawh khauh in ah, inn kimah et theih dingin ah lai nih takah khahkhia uh hi. Zonet le LPS ah nitak nai 8 hong sat tak ciangin innkuan kim in ah TV en in tua Frederick te i lawmte worship te na lamsa. Tua TV ente zong en bek hi lo in ah, kibiakpiakna home crusade danin amau zong na na nei in ah, la na na sa uh. Thu ngen ngei ci leh thu na na ngen uh. Khut lam ni ci leh TV ente zong khut na na lam. Tua bangin ah home crusade TV tungtawn in ah, online tungtawn in ah nei uh hi. Ni nih ni thum hong neih tak uh ciangin Aizawl khuapi hong kuang hi. Innkuan kimah khanlawhna hong tung hi. Nidangah a kikhawm ngei lo, biakinn zong khat vei beek a tung ngei lo, kikhawm in cia a kisawl zo lo te na leng zong khualakah vak thei lo. Inn ah om kul hi mawk ahih ciangin tua TV te tungtawn in ah Pasian hong mu uh in ah, hong kikhel uh, hong kisik uh, hong piangthak uh hi. Nu le pate in a tate uh a uk zawh loh, zatui, khamtheih, guihtheih, Mizo gam pen i kim i nai ahih mah bangin khamtheih guihtheih nasia mahmah hi. Tua khamtheih guihtheih, drugs addict tenah khua sungah khamtheih zu va lei nading vakkhuan om lo hi mawk ahih ciangin TV tungtawn in ah hong kisik uh hi, hong kikhel uh hi. Khanlawhna tu laitakin Mizo gam bup ah Topa in ah TV online tungtawn in ah khanlawhna buak hi. Sanggam u le naute, tunin i Zogamah nang le kei, midang zong cici dan hi, eimah ah Pasian tawh hong kigamlasak bang hiam? Bang i sep, bang i zongsatna in Pasian tawh hong kigamlasak hiam? Khel ding nang le kei ah bang om hiam? Om tek kha ding hi. Ko Pasian nasemte zong nisimin ah i sik ding om hi. Pasian deih loh bang sem kha, Pasian deih loh bang hih kha, bangin Pasian tawh kigamlasak, lungngai in ah kikokhia in Pasian kiangah lungsim takpi tawh kisik i ngei na cih leh Topa in i gam hong damsak kik ding a. Tua bangah a kisik, a kikhel taktakte i sungah Jesu hong nungta thei bek hi. Tua bang mite in ah gup ngah uh hi. Tua bang mite hi Jesu in a zon. Na mawhna kisik un a cih pen kam tawh kisik mawkmawk hi lo a, a taktak a kisik ding a hong ci hi. Tua ahih manin ah tuni in Pasian nasemte, pastorte, pawlpi upate, thu um mite aw, keimah dongin ah i mawhnate kisikin thumin Topa kiangah kihei lehang Topa in i innkuan hong damsak ding hi. I gam hong damsak ding hi. I pawlpi hong damsak ding hi. I Zogam ah khanlawhna Topa in hong pia tungsak kik ding hi. Hih COVID-19 pan Topa in nang le kei hong honkhia ding hi. Tua ahih manin tu laitak leitungah mite lungkhamin, mipilte zong lungkham, mihaute zong lungkham, kumpipa zong lungkham. Hih bangin ah i om laitakin a thupi penpen ah Jesu na nei hiam? Na piangthak takpi hiam? Na kisik, na kikhel takpi mah hiam? Tuni na kisitin Jesu na zuat leh nang a dingin ah tuni tuhun pen hun manpha mahmah, sum tawh a kilei zo lo, bangmah tawh a kikhek zo lo Pasian hehpihna na sungah hong tung ding hi. Tua ahih manin ah kisik takpi a kiko a, bangmah ip nei lo a, maizum kei in, gen ngam in, pholak le in phamawh kei hi. Na kim na pamte hong theih le zong phamawh kei hi. Nang Topa tawh na kinai nading hi. Min i mawhna pulak le heh kei in, hi mah hi ci ngam in. Tua pen hi vaw repent a ci. Siapui a, na tua ci, Pasian nasem cin, hong mu ing. Hi mah ei, hi mah ei ci ngam in. Tua pen hi vaw, Lai Siangtho in kisik un, repent a ci. Ei kisik, ei repent bel mi muh theih teng pai in, a sim tham a i ut bangbang a om. Tua repent, tua kikhelna hi kei ve aw. Kikhel ni. Kisik takpi ni. Topa zuan ni. I gen thute Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen.